Safoka lapsilakpa nungshitna hauriba u pambising adugi manada thengbada tantha naiba makhol ama thokhallari. Sumang mayadagi haurakpa hainau pambi adugi ushada tenawa ani khak pairaktuna tongi. Kirup balcony adomda mangak sangdokladuna yenglei. Aduga wari sanabagum onsinnaduna marul lonai. Purna balcony duda leiriba chair ama chingsinduna nakna famlaga lei. Samtugi sol achoba ama inboy yanboy tawduna thammi lingjumda. Masado narubadagi haugalakpada ngairibagi mami tai. Khutta changang asaba yawba kap ama supairi manil thana karaduna. Thabak shuti lawba numit marini hairakpa numitni. Thoibi rumgi thongdu hanglaga adomda lai. Purna famliba manak yaurakpaga wangange haidana tawbaga Purnana tumin layo langakanu haibagi mawongda chinbalda khut thamladuna ingit tawrai. Thoibi kathoklamba machin khangum umsili aduga khongdonna netladuna hena nakna changlai. Purnana makhut khattuna phamu haibagi mawongda amuk hai. Thoibi Purnana famliba chair adugi makhongda carpet mathak aduda famthai aduga pairakliba thau likliga samjetka nakalda thami. Karino langano haina hairibado kaidore haibagi wahangda mityengdu yenglei. Purna famlambadagi nontaraktuna thoibigi napada tuminna chirul tawi. Ada tenawani tongise yung kadai. Hainau pambi adomda makhut thenduna tai. Aduga amuk chirul tawrai Purnana. Asaidagi makoini na ibu yenglaga miwa ngangnaribani. Thoibi nokningladuna machin khumlaga thik noi aduga hairai. Kamai ngangnarino? Asida aram chokrida pamliba misibo ahingbara sibar. Thoibi khonjel hauna khanghai haidorai. Tanjaduda nakna usada tonglamba tenawa anido masa frang khapladuna paikre. Atopa usha amada Purna pisum sukjili. Ihe namdana paihankredo. Songkha nangsi ngawbra kaino. Hai khangde hai de khangde. Ningak pa pangangdangang. Kaidorage dubo. Ahingbara sibara haibu kaino. Sum khanbai wanida. Ane wam khagle. Punsi mahingba. Ahingba haise sunglep leptana chatpa duni. Sanglaba khongchat amada khongthang second ama phau leptabado. Adubo khongthang leppa numitudadi asibaga pangkhakoi. Samna hairabada keep dreaming, keep working. Sunglep lepkano haibani. Life is all about moving forward thoibi. Pandam leitraba punsibu punsiro. Asibaga pangkhakni madudi. Aiso thabak suti lawthoktuna phamduna leithoklise. Leplibani chatlambadagi. Amaromda sum kaigumba makhanba. Aigi manglana karino, aigi pandamna karino. Asi khanba laknaringai tenawa anisina ek khangladawna cheptha yenglaga aibu noknari hojikta. Holi pidudi nabagi dudi. Sana. Nangi dream di kaino. Kay bami. Aigya. Hoy. Khangde. Thaina di oza oininglam. Aikhoigi school da madam masak phasakrabi ama yaurami. Mana masam khoirap tawbado. Sambun ta khatlaga sari setpado yam phase. Satra mayamna magi phizol nongmagi kari color selei kayam phase adum wari na phamni. Madu ubada aiso magumba yam ningthizabi oza ama oige kaina khalamli poni. Hojikti. Hojikti tongal. Hojikti pukning WakhaL santi phangba thaudok wathok yamdaba punsi ama neta na hingba pam. Aina college tamliba solution baga thabagama tawrasu ya. Tawdrasu ya.
ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ, ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯅꯤ, ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ. ꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯄꯦꯟꯅ ꯇꯧꯖꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯄꯨꯔꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯁꯝꯈꯥꯒꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯁꯝꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯊꯥꯎ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯍꯩ. ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯁꯝꯗꯣ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯩꯕ ꯍꯧꯏ. ꯄꯨꯔꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎ ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗ ꯇꯩꯕꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯅꯥꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯁꯝꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯤ. ꯀ꯭ꯂꯦꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯀꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯦꯟꯗꯔꯅꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯐ ꯍꯥꯔꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯆꯨꯕꯥꯅ ꯆꯦꯞꯂꯒ ꯉꯥꯊꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯄꯨꯔꯅꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ, ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯥꯒꯤ. ꯀꯩꯕꯨꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯜꯂꯤ. ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯣꯏ. ꯃꯤꯒꯤ ꯎꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ. ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯑꯃ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯝꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝ. ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯕꯗ. ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯅꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯪꯂꯤꯗꯤ? ꯁꯝꯈꯥ. ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯦ. ꯍꯪꯉꯣ. ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ, ꯄꯨꯛ ꯐꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯥꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯒꯅꯤ? ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ? ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯦꯕꯁꯣꯂꯨꯠ ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯁꯅꯥ. ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯐꯕꯅꯤ, ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯎ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯁꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯦꯅ ꯂꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗꯨꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯔꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯁꯝꯖꯦꯠꯇꯨ ꯄꯤꯔꯧꯁꯦ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯜꯂꯒ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯁꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯋꯥꯍꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯕ, ꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯦꯆꯔꯁꯤ ꯄꯨꯔꯅꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ.
Maga asumna tongana leiraba matamda topic ama puthoklaga hekta hangi aduga munna taduna phami yaningladi makok nomi yaningdrabadi wahang amagi matung ama loiba suknai naide masigumba mawongsi kanana shumagi mafamda taude shumina taude magi machanupi amakhak leibaduna shu taurakte masina suni purnana thoibigi mafamda magi thotlaba thamoigi mashak kaigumba kanda uthoraklibasi magi strength amade weakness anima maikhom yaudraba art amagum ihang hangna maning tamna safongba ngamliba sandhya wairamda Sunil haifet changla ami purnagi hakchangi phibam yengsilambani laihodi hankre phare adubo khara sathina nakhiba adudagi sonthakibaduna manil khajik khajik leiri leave extension gi application amasu iminnai marup anido iba loirabaji ado thangatuna Sunil yengi kui sidi jiri lambil maledana kamain tawni director dubu paba thoktoribo leave extension haiba wahaido khag niyom chumlaba natro yare hoida paba thoktraga pharmacy mada changlaga main yenghanjaba haiduni moidi nangna line amakhak chingasu khangidana Sunil nang se nungai khidre piro kadai anauba mamuk igi yare yare anawasi sawyam lak ai lakpasi kuina lehaning da kaino bhab tari dugi di yam phai migi private moments da yetlabase pap pubani kaino do Mahabharat da pandu ningthona phangkiba sabdo migi private moment da yetlubai nangna khare henjinba pamjabane ha si haina purna nokthore Sunil chedu thupchillaga magi purakliba bag aduda hapchilli aduga wama kha khumai yam toina naganuida mina jajat yam ngangnarisi nangdi khangamoine kai ngangnariba kai oine semjillami sinidana sembu semjillambro aishu khangningi era siran turan tanyam chana nai hab chahi khudingi adum sigi matam sida sigumba wase ngangnaraga nangsu yam nungairi boireko nungaibe wana tini mayam na hinay saibani tasing na semjilam labrasini hoy semjilam jadu mantra tawdana kari kari no pizza pidak tawdana thanam aduini Sunil mamit lau thoktuna purna da yengi hanagum saurakadra khalubani adubu paukomoina piraklabadudadi anaubo oikre mamangdadi masigi wasi palluba yadabani saugalakpa ama natraga tumin lekshin kiba ama reaction ani sidagi helamba natte paukhumdu sat khumdoraklabasu saubagi mami tadrabasu nungda karigumba frustration khara sagatpagi mami di tai Sunil chirul tawduna thoibi di kadom legi ikoina ngangnari wase muktaramdan tasano kai kaigi purna aibu kaido khragi sidai sida lot kadaba wabu kai yaugi itaw nang shoingonda mayam siga chapmanaba mityeng yenglakan nangde aigi loinamak khangliba marup natra adugi shumathakta medical science asigi field da heina khang heiraba mishakama science na pongba ngamdaba paukhong mayam amsu leiri leisan pumnamak thingnarage khankrabane aina Sunil yengoi WakhaL sidane chingnaba karigumba ma phawbada tawgada wei thausa pante adubu mikup ama panthaba yadaba tancha laklabadi chingnaba pokriba WakhaL duna asoiba mayam ama thokhal ai yamna soikre asoiba mayam do man up toge khalakpa mikuptadi mitmang sida kari suleiramtre ai khangi kanamtana aibu thazeroi haibasu ai pokliba aigi imana phawba ibungo nang kaidawrure haiba wahang hangliba adubani masiguma mayam sina tawgi khanba thabakta apanba oihangadawdi nate Purna
Nang hojik phau madugi wadu da tawduna le aina kayam yam to o khallanu harise Sunil Simjin bahai basi mahong yam kre Chumaida ai mana simjilam baduna oida ngasi aina phibam sidagi hendokpa ngamdribasi thokpani da koida Sunil nang thamoi kaiba haisi kaya thokna lei khangbra imung manung kainabagi nungshiba kainabagi aning ba pamba thongdabagi marup kainabagi adubu aigidi tongan bani achakpa maidi matamgi matung ina mairi nemthari aroibana chapmani omduna thambawa maiso utki mapai olakpada aroibana adubu aigidi aingonda chakliba maishidi loiba suknai nai handre kananano kaigino nakhoi myam changdana mairi se muthatlagadra hairaga heinadum mairo insilari masidani aigi thamoina kaibagi maramsu aigi thamoi se chatkhriba mana kaihalambanati nakhoi myamna kaihanbani adubu wahai mayamdo hojik haiba yaba waro purna nangi chinchidagi thoklakliba mayamsibo nangi nupina nangi wa mayamsi taraga kai khani nangbu nasagi nupi nungsidabro chatkribadune henbro khari wahangno dubo nangi wahangdu soiri asing manipurna nang thoibi nungshiba phawdabra nungshi yam aduga karigi haibu kaino aigi nupiga maga manaba yabro karino nangna hangliba wahangdubo ai isagi nupida nungshibabu atopa mi ama hektaga chang onba yabro Sunil nang ngawrabro handamukti Sunil tasengna gyan tadaba haidu oire ngawrisi purna oiramdre ma oirame mabu ngawrabra haidana wahang ama hanglakle mamangda wari asomna open oina amukta sanakhidre maru oina purnana tumen laisen khibadagini mamangi thodok puthokpada wa ngangde khumlakte wahai ama anidagi hena khumdabani adubu ngasidi gyan ngawbo wahai mayamsina karino haiba khanghandre tasengna purnana sumibo kari oina magi wakhalda thambage haibasi khangba ngamdre hena chamamnaba phibam amada laklabagum phaure satra oiringai matamdagi hauna purnagi mabukningi wasi Sunil kaya khangba ngamde maga ahanba thengnabasu medical college adudani Manipur macha maseni haina tinaba haurui adubo ichan chana de maga loinaba naksinaba ngamdraduna ayamba matamda atopa state ki machaga oina pulli kona thangda last year kaba matamda close oirakpani madudagi tapna purnagi mawong matau khara hinarakpani loinaba ngamlakpani koina loinaraklaba matung magi yamna soft oiba side amadi uba phanglai mibu ka hena luna toba ka hena mating pangba ka hena minungsi pokpa matamdudagi close oikhibaduna hojik phawba thanaba ngamdre purnagi magun amadi yawi hek naksilubada pakna hek lapthokpa ngamdaba karigumba ama magi nakta hena naknadom asum chingsinbagum chahi asuk kuibasi kaigumba kanda sauningduna cheiba yawi pelaktaba matangda khon athiba ngangba sukongaini adubu purna nongmata hallaga saurakte hallaga khatnarakte masina magi nature ni sauna nganglakpasu taselli nungshina hairakpa wasu thamjili gyan ngawraba Sunil waridu makha chathadre masigi matangda akuppa wa amadi sanaba pamli purnaga natrasu mamaibe masakhiga mamangda haukiba thodok adugi matangda haifet ningsingli chahi kharagi mamangda haina kibado sakhina hai ichani nungsi adubu chingnaba supoi chingnare haidana nungsidre haibasu nati
Khangde suni. Mana ikhoibu saw. Adubuni. Uriba thokliba sina ima se wakhal chama khalhal. Mana bu kai hairige. Aikhoi mayam tumin leyo mana thokpa tawge sini. Kari no ba tawdori se. Khangde. Shumibu mana magi hospital da puge kanna honi. Adubu sagai gi miya mamangsida phasadaba amadi adum oi. Ai sune haifam tokfam khangde. Tasengna hainariba jingnariba sina chumlabade ai karisu khante. Sumibu imau oina lawshinge haiban. Masida sune mana saw. Khitanate yam sathina sawgal. Mana tattana matamduda haiba wase ima angang si wakhal leina na resin. Nang hayosun wakhal leina na mamanro. Hoi, depression kharabudi le. Aduba sinataba kaigumba masu yauri aina ubada. Icham chamba machil manaugum khanbani. Aigi mitsida uriba sisu adun. Ngasigi wathok asigumba lakani haidudi mangumbani ne ibungo. Adubu pare. Ichagi laiba. Ai loina yarage. Imungse santi leina panba pam. Ichagi apambado loina tawge hairabasu mana sauriba se karigino. Yadriba sibu karigino. Ai kok ngauri. Aigi icha se ngangnaba yadre. Kamain tawni. Sunil wakhal khana purna da yengduna le. Tanjadu da thoibisu cha pusinduna changle. Sunil da hana lale. Cha paise tamo. Oh, ish, aidi chatlagi aigi tawramini ne. Ngayak pham kho kaino yam thengba sunatre. Hoi ni dubudi. Aduda ikhoi so ma soisina chatlo haidana kanna taliba. Waduda purna nokthore. Aduga ahing leigega leikroibungo. Leijaningdeda ikhoi gi so ada yumda ai halakpa ngaibidoba mi leiye. Warido phagi jogai tawduna adomda onsalli. Ngahak pamlamlaga Sunil hankre. Adudagi amuk thoibi mapamda chairawbagi pochai thinba chatpagi wa tane kanaga chatpa haidana. Purna nama thinge hai adubu thoibi na yade. Masana ba hogalakpada ngairibanina pakna chathok haningde. Asum tawna hapta amani do haujinke. Sajibu gaura chairawba pangthokre. Adugi matung thabak amuk hanagum chinare. Thoibisu college kaba hawi lairik kanna aurai khalai. Nong fadok sakhiga telephone da wari sai. Kuina sade minute manga mukta saba adugumba. Ichan machagi angang nupi ma phangjare haidana pau lai. Paudu da mayam haraune. Purnaga nongma bajar chattuna angangi firo le. Pek tawraga posta machalgi address ta thaki. Yamna normal oiba punsi marilni. Thoibina pamjabado mane hek sonba punsi do. Numidang wairam khuding lai dhuk katlaba matung purnagi gari thausilakpa makhol ngaiduna le. Gate hangba gari thausilakpa hek tabaga praprap chenthokduna okle. Kari purai kari leirai haidana khaw humduna yengi. Purnagi tung ko in inaduna numit chuppa ama kari tawkhiba wari tami. Mamanabiga saunabagi wari college ta ojana sathibagi wari canteen da mi phunabagi wari. Adudagi amuk mathanta yumsida leibagi wa. Lei gamla anauba leibagi wa. Hainau mahai uchekna chikthatuna kenbagi wa. Leikai gi haudongna chakhumda tuminna kulambagi wa. Yamkre. Purnasu hoi haidana loina maktai. Mathangi olakpa nongmai jingda Purna mana hek chatpa hom aduda chatnaba thaurang tawi. Thoibisu mathanda lehoba tali haidana loishinduna yaure. Lambida hangi. Nangbuna handa nadro kizai haikibado. Kaisu tawdre ai kem hairaroi adumbawa. Singabo. Hoiba kem khalaroigiba. Asi hainaduna lai mafamdu tana